E trabounan ta kana, pero nos ta antisipá, premirá, ku te ainda nos por haña nos e próksimo dianan ku mas fuel por subi kosta oeste òf otro partinan di Boneiru. Ta p'esei nos a vigilá e asuntu aki hopi djaserka. Pa ki motibu? E fuel tin algun dia kaba ta drif riba awa, esei ta nifiká e ta chupa e awa di laman, e ta bira un tiki mas pisá, esei ta buta ku e ta bai bou di e superfisie di laman, ku ta nifiká ku nos no por lokalisá òf sa bon a unda e vlèknan ta i ki ora nos por verwagt nan na Boneiru. Ta p'esei e instansianan Stinapa, Havenmeester, nos a sigui tur e desaroyonan aki hopi djaserka i trata mas tantu ku ta posibel pa no hasi dañonan permanente na nos naturalesa. Mi kier a pasa palabra pa nos Havenmeester ku por bai duna mas informashon relashoná ku e Trámitenan ku a ser tumá último simannan aki pa evitá ku nos lo haña nos den un situashon mas pió lokual ta na e momentunan aki.